Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubwereseraninso Bon Kalindo. Bon Kalindo, ukuti chani lelo? The DC President wanu wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi kuzuka munyadira kuzuka mumupembeza Mulungu mumuyamika Mulungu pa zabwino zonse zimene akuchitira ife anthu osauka kuzuka ndi chimwemwe siku la lero makamaka nditamva nkhani yonena kuti zipani zina zosusa za PP, UTM, DPP, PPM zikuoneka sopano kuti zazukapo pamene amagonapo kupanga zimene Amalawi akufuna kupanga gwirizano kuti agwirire ntchito limodzi. Izitu tikuyenera tiziyamike kwambiri ndi zinthu zimene zili za mtengo wapatali makamakaso zimene Amalawi osauka amene amalirira dziko lawo akufuna kugwirira ntchito limodzi. Ino asogoleri aku UTM, APP, akabambe Mai Joyce Banda, Amaki Kasonga komanso asogoleri a chipani cha DPP apita Mutharika ndi gulu lanu. Izi zanyadisa Amalawi kwambiri. Inde mkatimo muli anthu ena oyipa amene akunyasidwa ndi zimenezi. Ziwani kutenera kuti ndiye satanayo. Simungamusangalase wina aliyense chifukwa ifeyo si ife ndalama. Aliyense sangakondwere. Munthu amakondwera ndi ndalama basi. Choncho muli afiti ena, asataniki ena amene akunyasidwa ndi zimene zachitika zija chifukwa tu ndalama ndezi kuperekedwa kuti migwirizano imene isatheke. Koma tikuyamikeni kwambiri asogoleri, mwapanga zinthu zoyamikika kwambiri zotamandika zimene Mulungu akungoyenera kuti atamandike. Ena amandiyimbira ene mafoni kunena kuti no Akalindo mwapanga chinthu chabwino kuwalimbikisa asogoleri. Oyamikidwa sine, oyamikidwa akhale Mulungu chifukwa ndi amene wapangisa zonsezi kuti zitheke. Andi apapa pempho ndilonena kuti tipemphe zipani zina ngati za odya zake, achinana nkhumwa amene twali ndi welfare ya anthu, achina mwene fumbo. Tatiyeni mupange zimene apanga anzanu, mubwere pamodzi, mugwirire ntchito limodzi to fight the common enemy amene akuzunza anthu kwambiri muno Malawi. Lero ndicheza kwambiri nyumba ndi azibale ake komanso timu yonse ya Michael Usi posatira zimene zachitika masiku apitawa. Ndicheza nanu kwambiri inu a Michael Usi, koma mwina tisanafike kumeneko pa nkhani yathu yayikulu imene ya lero ya Michael Usi Manganya amene akukondedwa sopano ngakhale ku maiko akunja pa zimene akupanga. Ena afika ponena kuti Saulos Chilima sopano wazuka. Ankaona ngati Saulos Chilima anafa, koma Saulos Chilima wina anabisidwa. In the name of Michael Usi. Michael Usi ukuyenera usamale kwambiri. Ndikufuna ndipereke malangizo uthenga umenewo ndikanapitisa ndekha kwa Michael Usi, koma because of anthu inuyo abale anga osauka, platform imene mmayenera muziwe chilungamo ndi yomwe ya the DC. Kunayenera ndikaupereke uthenga umene kwa Michael Usi pa zabwino zimene akupanga. Ndipo ndikafuna Michael Usi adziwe kunena kuti Amalawi akukondwa nawe kwambiri. Amalawi akunyadira na zimene iwe ukupanga kuulula the rot that is in government. Koma nangofuna ndikupaseni malangizo achimwene kunena kuti kazi wa Nowa atatembenuka anapezeka kuti anasanduka ni chulu cha nchere, kandi Yona amene kandi Nowa anasanduka chulu cha nchere. Pamene mukupanga zinthu osamabwerera mbuyo, nsilikali akati forward ndi forward, mukakhala kuti mufuna muzikasuzumira kumene mwachokerako muzacheredwa. Ng'ona simasewera ni munthu. Umakhonza kuyikwira pansana, imakhonza kukuyasamulira nkamwa, iwe ndikumalowesa mu mutu, koma siku lina uzamezedwa ndi ng'ona.
chonde amaikolo usi musamale kwambiri, musawerengereza ubale wanu ati khandi inu ndi a president. Ayi, mudziwe kunena kuti Kalulu wanamva mawu oyamba, achiwiri anakana. Zija zachitika ndi MCP ndi a Jessica Bwira kukapanga press conference yolusa kwambiri. Ndikukuza nikunena kuti musamale kwambiri, musamasewere ndi MCP. MCP ndi yoopsa, ndipo muchite resign. Mawu amene aja musatenge rightire. Lero kukamatuluka ma statement ku MCP konko kunena kuti there is a cordial working relationship ndi Michael Usi and a president afuna azimupasa maudindo amene maulendo osiyana pakana election day, ndipo president alirede kugwira naye ntchito bwino. Imene jandiboza ndi nyenga ndi chinyenga aphunzisi ndi pusi amene ujayo akufuna akuyitanire pafupi akupweteke. Chonde Michael Usi osakhulupirira munthu wina aliyense pakali pano Paulo Sima uzidya ya nkazako osamangodya pena paliponse. Anthu awa ndi anthu oyipa kwambiri kutero iniyo mudabwe kunena kuti emwe uja anapita Jessica Bwira kumaka tukwana kumanena zoopseza ndi emwe ujaso akuchita solire message yonena kuti no akuti ati relationship ndi a president ili bwino ndipo izili bwino kwambiri. Imeneyo ndibodza, imeneyo ndiye ng'ona ilibe chisoni, imaonesa ngati ikulira crocodile tears koma ili ndi plani. Chonde ndipo mukanakhala wina cheusi masiku asalawa ndi ochepa, mukanangoutaso udindo wa VP muchite concentrate zanu ndi anzanu khamugwira ntchito ndi a UTM, DPP, PP imene zakhaliramu, PPM. Anthu akuthokozani koopsa kusiyana ndi kuti muziti mwaponda step ina uku. Mapanga awiri amavumbisa anthu amene wakonza maplani wokuti akupweteke. Vuto ndilonena kuti ena ife tikamanena timaoneka ngati ndife amisala osaphunzira anthu achamba, koma ndikukuza ni mawu amene wamuza akumbukira Malawi siku lina kunena kuti izi ananenapo uja wachamba uja wakokeni uja. Chonde Michael usapite ku meeting ina ili yonse ndipo osamangoyenda chisawawa chifukwa amene amachedwa ng'ona wakonzeka kuti akupange chipongwe. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child. Oneka ngati samaziwa Baibulo koma akuliziwa kunena kuti amene anasanduka chulu cha ncheroja ndi mkazi wa Loti. Mafuna ndikuzunguzeni muone kuti kodi ife timaziwaso Baibulo. Mkazi wa Loti kazi wa Loti anasanduka chulu cha nchere from Jeza Village, TA Mabuka Box 76, 76 , 76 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